Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, al-fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulillahin nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillah, tasyukkuru maraja temmaggangka lo ri sesena Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkana nawerengngi apatiroangeng, hidayah dan taufik. Alhamdulillah, engkaki hadere inrang mabbarakka'e untuk sama-sama melaksanakangngi kewajibatta sebagai umat Islam, iyanaritu salat maghrib secara berjamaah dan dilanjutkangngi tudang-tudang untuk sama-sama mapparingerrang tentang agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare'i engkata ri onrongnge engkai napabbarakka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki termasuk golongan orang-orang yang mendapatkan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'to nayallupai makkiri salawa nennia mappassalama lo ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare'i mammagi-magi iyaro salawa'ta mancaji wasilah, mancaji saba' lolongengngi syafaatna Nabitta ri esso ri monri. Bapak-bapak, ibu-ibu, sining selessureng-sellerekku namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi ada biasa riengkalinga. Tetapi mungkin sebagian dari kita de' nale pahang aga jero sitongeng-tongenna iyaro adae. Agaro? Iyanaritu barokah, yarega to makkada barakka. Narekko makkedai barakka, ya biasa maneng yangkalinga. Bahkan biasa engka tau makkeda, namo cedde'ni, yang penting mabbarakkai. Tennia to eganna lo sappa, tapi barakka'nami. Ri laleng agamata, perkara barakka termasuk perkara yang sangat penting. Sehingga saking pentingnaro napagguruangngi Puang Allahu Ta'ala siddi paddoangeng, "Rabbi anzilni munzilan mubarakan wa anta khairul munzilin." Paddoangenna Nabi Nuh alaihi salam, "Rabbi anzilni munzilan mubarakan." Eh Puang, panoka ri onroang mabbarakka'e. Naidi Puang termasuk, idimi Puang sebaik-baik sikanja-kanja'na mappano. Napagguru tokki ro Nabitta paddoangeng, biasa yapala. Le pagguruang okko anakta, terutama narekko mattekai, narekko mangoloni okko yolona hidangangnge, engka makanan, anre-anre yolota, biasa tu le paggurui anakta, napagguru okko tekkae, sebelum ko manre anakku bacai, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Allahumma barik lana, e Puang, pabbarakka. Pabbarakka ka iya maneng, lana, tennia de bang idi, tapi iya maneng engke ri onroangngero. Fima razaqtana, ri lalenna iye purae mupaddelleki ka. Wa qina adzabannar, pabelaika pole apinna neraka. Jaji, narekko mabbicaraki barakka, menjadi hal yang penting di dalam agama. Tapi sitongeng-tongenna aga jero yaseng barakka? Magiro napenting ladde yasengnge barakka ri lalenna atuo-tuongetta? Dan yang ketiga, jadi yang perlu pertanyaan yang mau kita bahas ri laleng onroangnge, agaro yaseng barakka? Kega tanra-tanrana narekko iyaro engka ero barakka e ri lalenna idi, ri lalenna keluargata? Dan yang ketiga, pekkoru carata idi iya maneng supaya engkai Puang Allah Ta'ala napaturungi barakka lao ri idi. Tomatoa malebbikku, bapak-bapak, ibu-ibu, sining selleng-sellekku namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara bahasa, yasengnge barakka yaitu an-ni'mat, pappenyameng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi pangulutta Al-Imam Al-Ghazali napanessai makkada yasengnge barakka iyanaritu ziyadatul khair, tattambai adecengengnge. Aga bettuangenna? Narekko engka jama-jamatta, yarega engka wassele napoleangeng pole jama-jamatta, iyaro pappoleangenna, iyaro jama-jamanna, jama-jamatta napadecengi lao ri idi, napadecengi toi lao sininna keluargata. Iyaro maksudna, tattambai decengnge. Jaji tennia eganna, magi na tennia eganna? Nasaba wedding jaji engka tau mega appoleangenna pole jama-jamanna. Makanja jama-jamanna, matanre pangka'na. Tetapi de'gaga barakka pole ri jama-jamanna. De'gaga barakka lo pole wassele napoleangnge. Sebaliknya, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, engka tau-tau wedding jaji narekko itai jama-jamanna kasi'na, jama-jamang lino e, biasa napandengeng te tauwe jama-jamanna. Narekko itai wassele'na e, siagami kasi'na, narekko le bilangngi bilangang lino. Tetapi de'na wedding le pandangeng te tauwe. De'to nawedding makkeda, "Siagami ko appoleangemmu." Wedding jaji iyaro appoleangeng cedde'e. Wedding jaji iyaro jama-jamangnge narekko jama-jamang pake pakkita lino, de'na siaga. Tetapi wedding jaji okkoro engka barakka napano Puang Allah Ta'ala. Magi? Nasaba jama-jamanna wedding jaji de'na matanre, de'na matanre pangka'na, wassele'na de'na siaga, tetapi nawerengngi deceng lo alena ro majjamai, nadecengi toi sininna keluargana. Jadi, sekali lagi, yasengnge barakka. Nasaba idi tau linoe, iyapa yaseng mabbarakka narekko megai. Narekko mappulo jutai, maddatu jutai pallolongetta siuleng, iyapa yaseng mabbarakka. Tapi narekko cedde'i, yangga biasa de' nabbarakka. Padahal sitongeng-tongenna dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala tennia eganna. Tennia aga siaga eganna, tennia aga-aga jama-jamanna, tapi engka gero jama-jamanna, engka gero appoleangenna, nawerengngi deceng lo to majjamai, napadecengi toi lo ri keluargana. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbiku namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Keganaro tanra-tanrana yasengnge natambai deceng? Ziyadatul khair, barakka. Narekko makkadaki ero barakka ziyadatul khair, natambai deceng. Keganaro tanra-tanrana? Nomoro siddi tanra-tanrana iyaro tarigenne. Genne. Magi wakkeda genne? Nasaba narekko itai sekeliling hidupta, itai engka kapang keluargata, engka kapang sibawatta, bali bolata, narekko itai je jama-jamanna, wih, maka tanrena jama-jamatta. Narekko itai gajinna, appoleangenna, megapi na idi. Tapi narekko siruntuki, narekko mabbicara-bicariki sibawa alena, de' gaga seddinna carita, salanginna keluhanna. Tari mangeluhmi seddi perasaanna. Magi na mangeluh? Nasaba de' seddi nasengngi narasa cedde. Tari nasengngi de' nagenna perasaanna iyaro appoleangenna. Padahal narekko melo bandingkan okko idi, makkedaki, "We, nakko kantoro e, engka je pangka'mu, engka je jabatammu, matanre ro je gajimmu e, makessi bolamu na bolaku. Tapi magi je ko siruntu ko idi, tari mangeluhmo sedding." Cedde-cedde mangelusi wakkeda, "We, kasina. Magi nasekomi appoleangekku, we, kasina de' seddi nagenna." Sebalikna engka to jaji bali bolata, keluargata, narekko le bandingkangngi idi, de' to je kasina siaga. Tapi narekko ita ko totongenna, wih, de' gaga sedding ita keluhanna. Tari manyameng mana ita totongenna. Berarti iyanaro yasengnge tanra-tanrana nomoro siddi, engka jama-jamang, engka appoleangeng, narekko mabbarakkai, pasti dan pasti iyaro tarigenna perasaanna. Engka perasaan qanaah, selalu merasa cukup dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kehidupannya. Jaji, engkani paressa-paressa atitta bapak-bapak, ibu-ibu. Engka mogaro iyaro pappedalle'e nawerengngi Puang Allah Ta'ala membuat kita merasa genap, merasa genna. Narekko merasa gennaki, itu kemudian menimbulkan ito sifat mahmudah, sifat madeceng, iyanaritu syukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi pede madeceng, genna'i perasaanna, syukkuru toni lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga inaro engkaniro barakka ri laleng atuo-tuongenna. Sebalikna, narekko mengeluhmi, mengeluhmi bawang, berarti iyaro tanra-tanrana de'gaga asyukkurukenna lao ri Puang Allahu Ta'ala. De'gaga asyukkurukeng, berarti de'gaga tu barakka napaturung Puang Allahu Ta'ala ri lalenna jama-jamanna, de'na barakka wassele napoleangngi, de'na barakka iya napanrengngi untuk keluargana. Magi? Nasaba de' narasa nagenna, de' nengka nasyukkuru lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jaji tanra nomoro siddi, narekko iyaro jama-jamatta, iyaro appoleangetta engka barakka, tari perasaatta genna, selaluki masyukkuru lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro dua, tanra-tanrana iyaro agaga mabbarakka, ziyadatul khair, tattambe decengnge, napadecengi aleta, napadecengi toi keluargata. Aga contohna, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, biasa tu dijaji. Iyaro agagae dibawangngi, dipanreangngi keluargata, anak-anakta, narekko mabbarakkai, insya Allah yakin, hakkul yakinki, iyaro anak-anakta mancajiwi anak-anak yang soleh, anak-anak yang soleha. Bettuangenna iyaro anak-anak'e pasti taat lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro anak-anak'e pasti mancaji anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Narekko lo suro, "Nak, loko massempajang, loko mengaji," macenning atinna pigau'i parentana tomatoanna. "Eh, anakku, agguru-guruno jolo, paje-pajeni jolo, kurang-kurangini ma-HP." Natunru anana'e, naringkalingai ada-adatta. Iyaro biasanna tanra-tanrana makkeda iyaro tapanreangngi engka barakka napaturung Puang Allahu Ta'ala. Magi? Nasaba anak-anak kita menjadi anak-anak yang taat. Sebalikna, narekko engka anak-anak, le suroi lo tomoreng najokka lao wattang, le suroi magguru natarima HP-mi, le suroi massempajang, le suroi mangaji, de'ga najamai. Madorakai lo Puang Allah Ta'ala, madoraka toni lo tomatoanna. De'na weddingngi langsung makkeda anak madoraka. Mestiki introspeksi diri. Aja kamma iyaro tapanreangngi anakta, de'gaga barakka ri lalenna iya tapanreangngi. Saba narekko mabbarakkai, insya Allah iyaro anakta, yarega iyaro keluargata, istri menjadi istri-istri yang soleha, taat kepada suaminya. Yalengngi cedde sukkurui, yalengngi maega pede sukkurui. Tanra-tanra maneng makkada, apa yang kita berikan itu mabbarakka. Engka barakka okkoro jama-jamangnge, engka barakka okkoro wassele'e le polengnge. Agi, nasaba tunru'i, taat i lao ridi, nanggaki idi, bapak-bapak, ibu, sebagai pemimpin di dalam keluarga, nanggaki ibu e sebagai tomatoa, sehingga yoro anak-anak e taat kepada kita. Kemudian, yang ketiga, makna ziyadatul khair, natambai decengnge, iyaro biasanya secara umum iye, engkaki senantiasa sehat wal afiat, senantiasa madisingngi. Ya. Tongeng de'na mega appoleangenna jama-jamatta. Tongeng cedde'mi narekko le pake pabbilangeng lino. Tapi alhamdulillah, sehat wal afiatki. Majjamaki, alhamdulillah, madising-disingngi majjama, de'gaga hambatan, de'gaga kesulitan di lalenna jama-jamatta. Iyaro tanranna makkeda mabbarakka. Daripada mega apoleangeng, mega wassele le pake bilangngi, maddatu juta, mappulo juta, maddatu juta apoleangetta. Tetapi de'na engka mukkiro malasa. Dottoro e mi le pasogi, apotek e mi le pasogi. Biasanya engka kemungkinan engkaro de'na barakka. Tabe, makkedama kemungkinan, detto na pasti, magi, nasaba terkadang iyaro lasai bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, pammase toje tu pole Puang Allahu Ta'ala. Dettoki nawedding makkeda, yarega le nilai te, ai, de'na barakka wassele'na. Magi, ai, tarima lasami. Detto nawedding le nilai te makkoro. Ampe makkedaka kemungkinan. Kemungkinan narekkoki tarima lasa, malasa, weddingngi ita-ita pe majjama-jamatta. Wedding jaji de'ga barakka okkoro. Tetapi sekali lagi bukan menjadi penentu. Nasaba lasae terkadangngi mancaji pammase. Nabi Ayub alaihi salam ri laleng atuo-tuongenna termasuk tau malasa. Tapi engkaro pammase, engkaro barakka e lo Nabi Ayub. Sehingga iyaro lasanna, jadi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko malasaki, engkaki sabbara. Nasaba iyaro lasae termasuk tu sitongeng-tongenna penggugur dosa. Pannunnu, pappepaccing pole sininna dosata. Jadi narekko engkaki malasa, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, aja temangeluh. Ya, sebab sitongeng-tongenna lasero penghapus dosa-dosa kita. Narekko engkaki sabbara atas penyakit yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, itu sitongeng-tongenna pammase. Magi? Nasaba narekko sabbaraki, napatanrei darajatta ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tapi syaratnya ro sabbaraki. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro eppa tanra-tanra. Narekko meloki mitai makkada mabbarakka ro, yang pertama, tarigenna sehingga kita senantiasa bersyukur, anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleha, soleh dan soleha. Dan yang ketiga adalah iyanaritu, biasanya alhamdulillah, sehat wal afiat ki. Cedde pabbilangeng lino, tetapi mabbarakka ri sesena Puang Allah Subhanahu. Kemudian pertanyaan yang ketiga, narekko le pahanni makkada iyaro sitongeng-tongenna barakka mi parellu, pekkoro carana supaya engkaro jama-jamatta engka napabbarakka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro siddi yang penting dan terpenting iyanaritu mestipa anu hallala. Narekko engka jama-jama harang, ai, mabelani pole barakka. Aja nagaga berharap engka barakka pole yasengnge jama-jama harang. Jadi syaratna narekko meloki napabbarakka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engkaro pastikangngi makkada iyaro jama-jamatta, iyaro wasseletta adalah berasal dari hal-hal yang halal. Mesti le panessaiye. Jama-jama hallala, wassele'na mesti to hallala. Magi? Nasaba wedding jaji engka tau jama-jamang na hallala, tapi carana mappoleang de' na hallala. Narekko makkadaki minnau, korupsi, mabbalu, iye nattengnge Puang Allah Ta'ala, manessani harang iyaro. Manessani de' nabbarakka. Tapi terkadang idi de'na le sadari. Wedding jaji engka jama-jama hallala, tetapi carata mappoleang de' nahallala, de' gaga barakka. Aga contona? Dangkang. Iyaro dangkangnge manessa jama-jama hallala okko. Tetapi engka giro le pahattu sesa sijitta, selessuretta sellengnge sesa. Narekko dangkangngi, dia de'na jujur, de'na lempu carana dangkang. Sehingga tongeng jama-jamanna hallala, tapi maceko-cekoi dangkang, wassele'na de' nahallala, de' manessani de' nabbarakka appoleangenna. Oleh karena ero naupasenna makkeda narekko yitai anak-anakta de'na melo maringkalinga, wedding jaji parelluki perhatikangngi wassele'na jama-jamatta. Saba insya Allah yakingnga, idi engka ko mana manessani dibelai pole jama-jama harangnge. Manessani idi mabelaki pole jama-jama harangnge. Tetapi perlu kembali diperhatikan. Engka gi ro selama ro jama jama-jamatta, de'to gaga anu masalah. Maddangkangngi, engka mokki goro malempu carata dangkang. Yang kedua, narekko pegaweki, engka mokki goro jujur, de'to korupsi. Nasaba engka korupsi koro, sigabungngi jama-jamang gajie, sibawa engka toni hasil korupsi, tette de' nabbarakka. Makkeda pepatata, setitik nila susu sebelanga rusak. Sitette'mi racung le pattamai ko susue, masolang susue. Makkotoniro, wedding jaji hallala gajitta, tetapi engka koro anu haram, sehingga mabelai barakka'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, taperhatikan. Kemudian makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama." Narekko iyaro pakkampongnge amanu wattaqau, mateppe'i nasibawai matau lao ri Puang Allahu Ta'ala, lafatahna alaihim barakatim minas sama. Aga bettuanganna? Narekko meloki engkaro barakka'e turung, mesti pi makanja teppe'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakessingi teppe'ta, pakessingi keyakinatta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi naparellu? Nasaba mega tau naandalkan alena. Makkeda, "Cobanna tenne iya, iya jama, de nakko apolengekku. Ai cobanna de namakanja caraku maggalung, ai de namakanja wassele'na. Cobanna de namakanja caraku dangka, ai de namega saro lo poleangnge." Terkadang yallupai makkeda iyaro Puang Allahu Ta'ala adalah Ar-Razzaq. Puang Allahu Ta'ala adalah Maha Pemberi rezeki. Jadi, memang kita harus berikhtiar, wajib ki berusaha, tetapi tepangkanjaki teppe'ta makkedai hakikatna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala marengngi dalle. Puang Allahu Ta'ala werengngi dalle. Tania karena idi jago dangkang, tania karena idi jago maggalung, tania. Rezeki iyaro dalle'e pole ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi amanu, pakanjaki teppe'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Wattaqau, de nawedding bawang makessing teppe'ta. Mega tau yakin makkeda pole Puang Allah Ta'ala, tapi de nattaqau. Aga bettuanna takwa? Mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohna adalah pakanjaki sempajatta. Jaji narekko engkaki de namakessing sempajatta, de namakessing carata massempajang, ai insya Allah mabela tu yasengnge barakka. Jaji mega apolengeng, mega tau mega apolengenna, asa idangkang, engkani Puang Allah Ta'ala, pangollina Puang Allah Ta'ala ko masigi'e, nolli massempajang, ase mopi maddangkang okko pasae. Padahal disuroki untuk salai. Narekko engkaki makkoro mabela yasengnge barakka. Jaji narekko meloki mabbarakka jama-jamatta, mabbarakka apolengetta, talaksanakangngi perintana Puang Allahu Ta'ala. Assempajangngi narekko, ya, narekko de'pa yulle massempajang sunna'e, minimal iyaro sempajang parellutta lima wettue aja lalo liselaiwi. Kemudian aja to yallupai yasengnge sekke. Passui sekke'e. Puraki panen, puraki mengngala, aja tallupai passui sekke'e. Iyaro dangkangetta aja tallupai assui sekke waramparanna, zakat perdagangan. Nasaba narekko mega wasselenna, de tapassui sekketta, mabelai barakka'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tapi de'pa nadapi passekkang, engka yasengnge sedekah. Narekko de' yulle pa nadapiki nisabna, haulna yasengnge sekke, tapamega toni sedekkata. Insya Allah, narekko engkaki makanja teppe'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala, talaksanakangngi perintana Puang Allahu Ta'ala, tajauhi laranganna Puang Allahu Ta'ala, insya Allah, iyaro jama-jamatta napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Iyaro wassele'na pole jama-jamatta napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, sehingga engkaki sehat wal afiat, engka iyaro anak-anakta mencaji anak-anak yang soleh dan solehah, anak-anak yang berbakti, keluarga kita, istri, bapak-bapak, itu menjadi istri yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, taat kepada suaminya. Dan yang lebih penting, engkaro tergenne rasa perasaatta, sehingga engkaki senantiasa syukur lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, sining selleng-selleng namasei Puang Allahu Ta'ala, maggangkaniro kapang ada-ada siparengngerakku ri kesempatangnge, mamuare'i napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, narekko engka salah-salah kata, taddampengika. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.